Kas me olemegi kolmakesi tämbis või? Ei tehtu, siis meil paha jää. Väljas on secret juba. Oi, oi, karm. Karm mees lõikasin maha. Karm mees essi või. Ei näinud vastast küll. Näks tähele juba. Ah. Ei ole. Kus on? Kus sa lasti tavali varust jälda? Või sa lasti tornist mind? Ma olen tornist. Näin äkki. Üks jälgust väljas. Avi jälgust. LOL! Kooder. Küsime streamilt, kas ta... I'm hacking, guys, I'm sorry.